cauj na. Lub nas no ces twb cauj tas nag hmo na, ces hnub no kho cauj lub no, cauj cov qhab na, cov no cov pheej kum saud na. Lub no ces tuam, tuam pheej suab na, ces cauj tuam no rau tim no na, ces tseem cauj tus no, cauj tus qhab na, cauj tus qhab no, cauj npej yam no xwb na. Lub no ces qhov ntev tej 20 tawm mev ntawd na. Tuam yam pheej suab lub no, lub tsev tsis tshua xaj na, ces ua laj tsis tshua xaj. Ces tseem cauj no, cov no cauj tas thaj xim rau. Ces nqa cov fab no cauj thiab txuas cov ncej no, cov ncej txuas lawm ib co ces cauj cov fab no, cauj cov fab tas ces yuav nqa cov qhab, cov pheej kum dua, nqa cov pheej kum tas ces nqa cov qhab na. Ces cauj cov fab no rau, cauj ob sab no, cauj cov fab rau ob sab no tas ces yuav nqa cov pheej kum rau, pheej kum tas ces yuav nqa cov qhab rau. Cauj no tag kis puas tas, nag kis puas nrov puas laib xov ua tej cov qhab ntawm no. Cov pheej kum los nyob ntawm no thiab, pheej kum nyob tom no, pheej kum ua pawg tom no. No ces nws ua yam tsuav yam ua tiaj tiaj na, tuam yam tuam pheej suab na. Tus fab no, nqa tus fab ces yuav mus cauj puag saum no na, ces mus cauj saum no, qhov no rau saud kawg tej zaum 3 mev tawm 4 mev ntawd na. Pheej kum rau, cauj cov pheej kum, lub no tiaj tiaj yam pheej suab ces cauj tiaj tiaj rau na. Nqa tas ob tug tshuav ib tug, ob tug peb tug tshuav peb tug na. No ces muaj ib ob peb tsib, muaj tsib tug ncej. Nqa tas ob tug na, tshuav ib tug no, ob tug na, tshuav ob tug no ces cauj pliag no ces tej zaum tas na. Cauj no tas tag kis rub qhab cauj qhab na, cauj qhab rau saud tas cov vov na. Tshuav me ntawm no thiab. Cov qhab lawm rub puag tuaj lawm, tsib leeg nyob saum no, ib leeg nyob ib tug ncej na, ces rub puag no tuaj. Rub cov qhab no siab tas tas, tej laj dav 4 mev tawm 5 mev ntawd na. Pem no thawj peb tug los pem no ces rov qab mus rau puag nrad. Taug saum no, txaus ntshai tas tas li. No ces yog cov ntshai ces tuaj tsis laib, yog cov tsis ntshai mas ib nce laib tuaj saum no, ib thawj laib ib rub laib na. Siab tas tas li, rhiab coob dawb muag tas tas li. Ces yog cov ntshai ces los twb tsis tshua xav los. Ua tsis tau li os. Ces thawb no rau puag pem. Seb puas muaj cov cauj cauj muaj tej qho khoob su su li os. Thawb no rau puag pem. Thawb cov no rau puag pem no na. Muaj ceev tas tas thiab na. Thawb rau puag pem no. Nej thawb nej tau, nej tau tsis ncaj. Thawb tiag. Thawb no los pem no, cua deb tsawv thiab, ces tiag tiag, ces tuaj twb tsis ntshai ua. Rub tom no, ces lauj, thawb nej los. Rau sab pem no. Ntej ntxiv. Thawb no los ntev tod tsis muaj thawb no. Thawb no. Thawb no rau puag pem. Thawb no. Tsib leeg na, ib leeg nyob ib tug phav kum, ib leeg nyob ib tug phav kum ces thawb pais. Thawb no rau puag pem. Ces muab cauj rau, cauj tas ces mam vov na. Cauj ces muab tus no tig los sab saum no, rov qab mus no rau nrad. Cauj tas cov qhab suav, cauj cov tas no, no ces xov tag nrho na, ces cauj no, cov sab pem no tsis tau cauj, pem no ces mam cauj rau. No ces vov thiab xov tag nrho na. Lub me no twb vov tas nag hmo na. Pib vov na, pib xov pib vov pais na. Toj qhab tas cauj tas ces pib vov xov pais na. Pib vov na. Ua tau 11 12 hnub no na, ces vov na, vov hnub no tag kis puas tas na. Rub puag no los, rub cov xav kas xis puag no, muab tho ces rub no los. No ces tseem muab txiav muab yim, xaj ces yawm yim tshaj no, yim poob, poob ntawm tus no. Rub no puag no tuaj, xav kas xis. Ob tug nyob saum no rub, ob tug nyob saum no rub. Ces ob leeg tua ntsia ces ob leeg rub, ces xov. Vov tsev, no ces vov, vov hnub no thiab tag kis thiab puas tas na. No ces rub no nqa tuaj ces mam tso rau. Tso rau saib. Ua cas daim koj ntev luaj. Daim no ntev rau. Tus no rau txiav no tod. Rau qhov zoo nkauj kawg, thaij no pom qhav kawg na. Tsheb tseem caum tseem khawb no, tsheb tseem khawb no, tseem ua tsev no thiab, tsev tsuav ntau heev, lub puag tim no thiab, tseem tsuav ob peb lub me nyob puag nram no thiab. Yog laib qhov no na, tag kis no tuaj vov lig ces laib qhov no thiab, rub qeeb zog ces vov laib no thiab. No ces vov ib pliag tuaj vov thiab puas tas thiab. Vov tau ib tuas no ces laib no na, vov tau ib tuas thiab. No tuaj vov no, vov no tsaus ntuj thiab pom thoob kab no tuaj na, thiab vov puas tas saum no. Lub no pom hauv tuaj na. Tas, tshuav li ib hoob ntau tod na, tshuav ib hoob ntau ces vov pliag saum no thiab kuj tas na. Qhov tom no ces tseg tom no tua sab phab ntsa no tas mas vov rau na. Qhov no tseg tua sab no, tso tus ntaiv no, tso tus ntaiv no tua sab tim no zoo tua, xov sab tim no zoo xov. Tag kis ib hnub seb puas tas. No ces tas los no tshuav ib qho me no, vov pliag thiaj tas na. Xav ib hnub nkaus los tim no los. Koj txiav koj. Tas li no, ua hnub tas tshuav sab ntug me tod ces txaus ib daim ob daim ces vov cov xov tas mas vov rau na. Xav ib hnub tas no tshuav li ob daim peb daim. Ces xov sab hauv tuaj saum no tas ces mas vov rau, vov rau ces laib. Tag kis ib hnub seb puas tas. Hnub no xov tau ib tav su ces tau lub qhov no, xov ib pliag seb puas tas no qab rau nrad. Tshuav sab tom no rau nrad, tshuav tag nrho puag tom no. Xov ib hnub ces tas no xwb na. Ces xov hnub no seb puas tas tshab no rau tom no na. Xov seb puas tas sab pem no, no rau sab pem no. Nag hmo xov no hmo tas sab no los rau ntawm no. Ces no kho xov tas tas na. Tas ces tuaj txiav ob tug twb qhab taws ntev pem no ua tag nag hmo na. Tshuav lub qhov rooj no, lub qhov rooj no tsawv tuaj ua thiab. Ho tas ces txiav ob tug qhab saum no. Lub me no vov tas no, vov tas thiab xov tag nrho na. Tuaj txiav twb qhab puag saum no, cov taws ntev yog puag pem no, muab cim tas pov tseg. Kaus na, thaj kaus rau cov tua qhov tua raug es nws tom qhov tua tsis ncaj tus qhab ces tua thaj kaus rau, thaj kaus rau cov txhob xau nag na. Tej lub qhov twg yog tua khoob ces thaj rau cov txhob xau nag, thaj kaus cov thoob.